Obyvatelé některých částí Slovenska mohli o víkendu na obloze sledovat velmi neobvyklou a zajímavou podívanou. Ano, nad Popradskou kotlinou se několik hodin vyskytoval oblak lenticularis, který na nebi za svitu zapadajícího slunce vytvářel jedinečné obrazce. Mraky připomínající klobouk, andělská křídla nebo třeba otevřenou dlaň. Zapadající slunce spolu s nastupujícím prouděním teplého vzduchu vykreslilo na obloze překrásné obrazy. Ako keby to byla porálna žiara, ale není to porálna žiara. Tím, že to hralo všetkými farbami, tak to ještě viac dotváralo tu atmosféru takej výnimočnosti, lebo naozaj takéto niečo člověk nevidí každý deň. Řada nadšených diváků si unikátní představení nenechala ujít. Ľudia vykrúcali krky k oblohe, niektorí v snahe zväčšniť tento moment dokonca odstavili svoje autá. Internet priam zaplavili tisícky videí a fotografií. Neobyčejné atmosférické divadlo Slovákům, velkým i malým, doslova vyrazilo dech. Cítil som sa jak v rozprávke. V tom tanieri, ako keby sa pomaličky pohybovali také menšie, drobné útvary, čo bolo tiež fascinujúce sledovať, ako sa to mení. Čočkovitý oblak není na obloze až takovou zácností. Zácná byla ale kombinace jevů, ktorá nádherné obrazce na nebi vyčarovala. Keď toto si predstavíme ako to pohorie, tak keď máme stabilné prúdenie, naráža do ňoho, buď ho obteká, alebo teda ide ponad neho a za ním vzniká ako keby taká vlna. A keď máme ideálnu vlhkosť, tak sa samozrejme ten vzduch ochladzuje a prichádza ku kondenzácii a v podstate tým sa nám ten oblak zviditeľnuje. Zajímavý pohľad sa zájemcom naskytl nejen v Tatrách, ale i na jihozápade Slovenska. Tam mohli lidé díky dobré viditeľnosti dokonce pozorovať i Alpy. Marek Vnenčák, televize Markýza, a Petra Ondrouchová, televize Nova.